anak tangan Orang takaba malang lei di koto lei anak tangan Orang milade anak otuane o muda la muda Orang milade anak o mintuo Oh muda lamu muda dai Oh ampunlah diminta dai Hoyo kanan labanya Ho antala nyosala kambang Oyo cie yo duwe Ho antala bak mano pae Ola di manyokini Bate nyuto dak yo balana nyo arei di lumbo-lumbo Yo ampun diminta kabake dusana nambanya antasana mo yo nandiki gitu Yo injalai di dalam para diambil duo yo tigo Kok nyampang tasabui namo nandiawa ampun yo maaf sekali ko Yo rami takaba palo banda Rami de anak mudo-mudo Ado bajalan ke ujung air Karano kami pak kamanya bui kaba Kok salah yo gawa boleh disapu Pado badoso ampunan labie Yo inja
balai di dalam padi, diambil anak sungai Pampan, diambil jale pak dua yo tiga, dikarik-karik dan batang tabu, badarai jatuh semua masuk padi. Nang kaba kita pak, nang kaba buik sekali ko. To etong kejadian di pesisir selatan, kejadian di Muaro Jambu, di kecamatan Linggo Sari Baganti pak Yo babendi, mari babendi anak ulu sangku, kambang labungo sinango, diambil batang pak anak ujung air. Yo kaba kita pak nambah buik malam kini, kejadian di Muaro Jambu, ko ado pak namandanga sarato nama nyimak bersama-sama, bari ampun nabian pikir Tuhan. Yo silasi di dalam padi, diambil anak ulu sangku, nan kaba kita pak na malam kini, judulnya derita anak yo minantu Tuhan. Indak tokili kama tapi kain dijahit tantang kapalonyo, diambil anak koto tangan. Indak to cari jalan lain, wakatu batambah lanjut ju relo lama suwe dai. Kaseri lakabai. Kita etong curito kita kejadian di Muaro Jambu, dak bara jauh dari Gadung Sikola. Ota sabui kampung Rangkoto dusun tangga katorang sinan di sinan tampe kejadian. Oh siapa nama bapaknya Raini, nama bapaknya Silimi, nama mandenya Tuhan. Yo Silimi mana mo mandenyo, di sinan kalau kok dietong, kita etong badan mande yo bapak, baranak duo perempuan. Di sinan kalau kok dietong, siapa namo anaknya duo perempuan, kok dipandang kabake anak tuan pie samo gadang, siapa galayo namo. Yo siapa anak nantuo, si Erna anak nantuo, si Erni anak nang kete dae. Yo si Erni pak anak nang kete, kok dipandang kanak kaduonyo, dietong anak kaduonyo, dipandang anaknya tadi alanyo ado baju nyuangan ala ditarimo pak urang sorang. Siapa namanya suami Erna, babadape jodoh jo anak pasapungasan, siapa galayo namo. Oh tapi tinggal rumah mandenyo di simpang 3 Pasabana, sia galayo namo banamo
buyong si Agus tuan. Yo banamo dayay buyong si Agus. Agus panggilan kawan-kawan. Itu jodohnya anak nantuo. Itu suami Upi Erna. Kok dipandang lo kabake Erni. Dietong anak nambon suyo malang tibo di si Erni. Dietong badannya kini dapet jodoh orang kampung sinan juo. Rumah mandenyo ma di pinggir bana. Tinggal di pasir maro jambu. Siapo galayo namo. Banamo buyuang sabarila banamo buyuang sabarila. Ba itu kalau kok dietong, kok dipandang ke suami Erni. Awak bansik di dalam kampung. Kok dipandang penghidupan mande buyuang sabarila. Mande bansik maya tak ado. Awak ko jale anak yatim. Mande tinggal di pondok pinggir. Kok dipandang kabake rumah. Malantai jongkang jongkian. Natoknyo bintang-bintangan. Dindingnya liang-liangan. Jo itu bansiknyo mande sabarila. Kurang mangake, kurang turun. Kurang manumbuk ma kurang turun. Kurang mangake, kurang makan. Ba itu mande sekutiko. Indak disiko topalamo. Dietong karajo sabarila. Mama mayang Kalawi lalape Mama yang kalawi lape itu nan jodoh pak badaninyo di sinan. Kalau kok dietong lo suami Upi Erna. Usaho ndak barek bana. Karajo suaminyo manggale karajo suami Erna. Oh itu karajo pak suaminyo. Hindak dietong lamo bana. Hindak disiko do di palamo. Abi hari baganti hari. Abi hari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan. Sabulan jo 2 bulan tuan. Masa bulan dayo 2 bulan. Abi bulan baganti tahun. Ala setahun baturutan. Kok dipandang bake nang kayo. Babagai-bagai nang tabali. Kok dipandang kabake Erna. Dek dapet suami rang bapiti. Dapet suami jorang kayo. Babagai dek inyo nang tabali. Tabali ringgi jo rupiah. Tabali galang doro-doro. Tabali cincin nang bakile. Bamain subang di talingo. Kok pakaian jangan dietong. Ba itu kalau dah Erna tadi. Jo itu bana badan ninyo. Tapi dietong anak nang ketek. Dia bilang si Upi Erni. Nang kata bali di badannya. Suami karajo pei mama yang dai. Yo suami karajo pe mamayang awak kesamo tahu dang-adang lai barasaki dang-adang perei pae dapet piti co itu karajo tio ari dapet sari nyo habis sari dang-adang indak dapet piti
Ojo itu bana sabarila tapi dek buyung sabarila usao indak do takui asal lagi sehat bau sao dai. Yo indak memilih do pak karajonyo indak disiko do topalamo disinan kalau dietong naninyo buyong sabarila kalawi tata tio ari to etong badan Erni tadi tinggal di rumah mande kanduang. Yo datanglah mande sakutiko datanglah mande kandung inyo latibo siupi limi satu tibo badan dibilik satu tibo dibilik dalam bakaban kabake anak onde nak kandung Erni na yo danga di Erni yo anak mande danga kato simaan buni danga kembana abe jan takicupi badan Erni sabalun baba banduo minta la carai kasabarila na yo minta la carai na kasabarila ba itu bana kato inyo kato sampai sebantu itu baru menjawab badan Erni katonyo jawab Erni. Oh bantu Erni bantu kamanangi onde ne kandung danga bana jan berang mande kamu ambo ke mande mako dietong jak kete indak malawan ndak mencubo manongka kato mande kini ko kato ma ambo jawab danga kato di mande kandung. Oh kalau bacarai nang kamande sabui kok meminta carai kau dah sabarila Erni ndak suko bantu itu mae. Yo Erni ndak suko doma bantu itu kato sampai serupo itu ndak tanggung pane hati mande marenta mande kanduangnya namu kamabunuh kola badan si Erni nanari sari itu hari batambah patang yu patang bajawe dengan sanganyo oh sanjo bajawe dengan malam hari semalam malam itu ala tidur pak sarumanyo hari pagi lay kalau dietong. Oh paginya hari sinayan tentunya orang kakak pasadai. Tentu banyak pak orang kakak pasar di sinan kalau kok dietong agak di badan pak anak nantu naninyo siupi Erna baduo yo badan nagu barangke ke pasar pak pagi itu si Agus sado pakai onda baru di balian mande ondanyo nyo balian Grand Valensa baru diambil rai. Grand Valensa barunya ambil itu bana onda si Agus di sinan kalau dietong barangke Agus kakak pasa baduo yo badan upi Erna indak di jalan do di palamo tibo di pasanyo kita etong lataan tibo di pasa di japui Erni anak nambansi di sinan kalau kok dibilang
Kita etong dae anak nambase dibilang badan si Erni pagi tu pailo kakapasa diambil ojek kalua nal nai ojek nyokapasa dae. Yola naik ojek pak kakak pasar cuy itu kalau kok dietong indak dibilang do lamo bana maalu ninyo tukang ojek siapa namo tukang ojek si Darmin namo pajatu. Oh guru Darmin orang imbauan baguru saja orang panggian lah naik ojeknya guru Darmin di sinan kalau kok dietong guru Darmin ko pagaralo. Malaki kapasada kok dietong carito badan Darmin. Odanga di Erni di abe-abe udah bapantun yo ate onda ado curito tukang ojek pagi-pagi tagak disimpang. Di malo piti dia namo dape aco mambao bini urang di itu bana kato si Darmin galak balaka badan Erni yo udah karajo naninda indah pantun kababue menjawab Darmin sakutiko ado juole Erni cie lai nggak ansu duduk kamuko beko takongkang kabalakang po lagi konciang badu lalu po jalan Erni Kola balik la pulang Erni udai. Oh indah di sini kodai oto palamu panek dek lamo di bajalan tiba di pasar badan Erni satu tiba di pasar pengasan dibayar sekali ongkos ojek sudah dibayarnya masuk pasar di sinan kalau kok dietong masuklah Erni masuk pasar tinggal sadang masuk pasar to etong minantu kayo naninyo si Upi Erna kakaknya dari badan Erni. Nyobali sekutiko nyobali barang perhiasan bali lah baju baru kini oh tuane tabali baju dai baru kini bagai-bagai pak nanyo bali coy itu bana pak di badan Erna cukui yo lado bagai di balinyo cukui yo garam pak majo bawangnya cukui si pade sekalian cukui bakunyi yo asamnya ba itu Erna ada kok manuka maalun suami pak rang bapiti nyobali lo kapakan nasi apa napakan nasi nan di balinyo di sinan kalau kita etong jantung sambau kata orang surantie balang yodaya kata orang sinan oh daya mabalang yodaya da katorang sinan mabalang tubana da nanyo bali nak tanggung kasanyo ikan nanyo baola di sinan selesai manukanyo di pasar lah babalik mana nang kayo marah pulang pae baru onda nak nang kayo kita tinggal nang kayo kababalik pulang dietong lo minan mana nyo nambansay
Nama-namo dasi upi Erni. Satu tibo Erni di pasar, tentu menukale badan Erni. Ala tuka badan Erni tadi. Mambil cogok saja dinambahnya. Kotak tu malu lo dah suami awak. Nyobali lado saparampe. Di Bali bawang saparampe. Di Bali sepade gak 1000. Nyobali kuni 500. Oh udah Nyobali kunik dai 500 cukui nyobali pakan nasi ikan nyopak na nyobali nyobali pak bantu ikan kanai puke anak pinang-pinang nyobali lah anak pinang-pinang nyobali ikan 2000 rupiah masa ungu pak ikan nyobali selesai manuka badan inyo takana di badan Erni suami litak pulang dari lawi suami payah bakar ajo nyobali lamang pak 2 kabung cukui yo tapai sekalian nyobali rata baksa dulang oh dai selesai manuka badan Erni kababalik lolei badan nyo ambil pak ojek katampe ojek pak Darmin juo na nyo ambil alala naik ojek nyo yo pak Darmin bapantun juo pak Darmin tadi danga di Erni dia udah bagara dan sampai masuk hati pulau boleh ndak angin pane naik onda banyak bojek di pasar kambang ninyo bamere abi pikir asa yo udah di adik pulang dia lah ongkos ndak mamba